ربك فحدث. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله ونحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله سبحانه وتعالى بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Woni Allah tiga, Allah kebero tigandin kan xawa. Allah tigandin dangi yan palle o du annabi ɲimmen kamma Muhammad al-Bashir. Allah ganni neman guja kamma di dunkonondi kapallemmo. Ado sere sugi sukke di battenga killi sire ke kamma katti yawmal qiyama o ga tale sigi Allah wure. يوم يقوم الناس لرب العالمين لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. Duŋe ga ɲaana sere baane ke be da ga na nan cefe. Xaɲondi xoore ga ɲaana dangani Muhammadu wa sallallahu alayhi wa sallam. Allah ga ni neman guja kamma di dunkonondi kapallemmo. Amin. Ado sere sugi sukke di battenga killi sire ke kamma katti yawmal qiyama. Ken dangi yen pallo da xa kuɲi ti islama kun kuɲi ndenga ya gani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Duna ke no xongo ga tini me dangani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hori ko ken kota ken duwawu ɲa. Allah ga no kisi, Allah ga ni hinne ngujo kamma. Allah ga ni barake ngujo kamma. Duwawu ke wureni ke ya. Ma ke ya fati. Yawmal qiyama gona ro aljanna. Salaman, salaman, salaman. Ke yan kongi. O kisi koy, o kisi koy, o kisi koy. Allah ga no kisi. Xa, malika ni rono kamma yi, min kulli babin, salamun alaykum. Malika ni kodo kuɲinde ke gille Allah. Gana ro kamma aljanna ke folla ke su i na ti, salamun alaykum. Kisen ŋa xa kamma, na ngir xa kamma. An ga ma famu yere, a daga Yasin, a ti salamun qawlan min rabbin rahim. Allah yi me ga do ko ni dingira ke. An ga tu ken dingira lamaniya. Aljanna na Allah ga na ɲoŋo dana. Amin ya rabbal alamin. Allah ga na ɲoŋo dana. Ka ko ni ndangi en palle lenki sibiti. Hijriya, annabi dangiri Makka na li Madina. 1044 do sini sikkandi, a xasu kabundi 22. Sibiti. Ramadan, shahru Ramadan al-mubarak, a 22 lenki. Miladi, a xa 2022 do sini fillandi, a xasu naxatandi 23. Samedi, le 23 avril 2022. O taxu Allah kitaben kamma, Al-Qur'an al-Karim. 23. Ah, astaghfirullah. Samedi, le 23 avril 2022. O taxu Allah kitaben kamma Qur'anul Karim. Allah to dangani, wadduha, i na kunati kiran qura. Kiran qura. Ullo han pakkati. Kiyen ga na bagu, a ga na sage. Na wutu an nan ke manga 7 heures, 8 heures, 9 heures, 10 heures, 11 heures. Nan diga taxu midi, i ti ke su dangani duha. Xa, xa tara ti kiye ke mumaɲani, kiye ke xuraye mumaɲani. Allah kuna ti ke. Allah ti i na kuna ti wullo han pakkati. Wal layli, i na kuna ti wuron xayi, idha saja, wuron ga na ro. A ga fofo tenkundini. Ken koton ko yere, wuron ga na ro tan, sere su ga no kuso, ani minne murun, a ŋuyira. Fofo ni ŋuyira murun, manne sabu dangani, li rahatin, tumen cabu da, wona daga tu. Wona daga tu. Bane su ni ŋuyira ɲa murun, wuron ga na ro, biten ga na ro, bane su ni ŋuyira ɲa murun, nan daga tuma, kati lenga kere. Wa ja'alna nawmakum subatan. Allah ti da xaxen ko ke ya taga na ɲa xa dangani, sarseru na sarseru. Parce que moteur ɲa no. Ke ke golle, o ga debarni. O ga debarni, o ga debarni. Moteur ke tampi. Wuro ŋa na ro an waxati kebe, an ga na saxu nan xenxe, an ga na ɲi gilli, ken bire moteur ke, a yille falle xa. An di huile de moteur le, a ɲeme. Allah di huile de moteur kurumbare. An ga na ɲi gilli xutu mene soxu ba, an ga na dakka dakkante ɲanke. Mangu wuru 4 mètres, an ga tere golla no. An tun ko dar tampi, ga mi tampi abada. Xen xonni na tampiye ɲa bogo hadamaren men pete noxo, kudo kumbene soxuba nga yilene kura sinki tambo. Ken ɲa na annabi ga ta ken konta arjanna. Bawo tampiyen ton. Allah ti na kuna ti wuro ŋa, wuro ke bitan binne ŋa na ro. Wota Allah an kuna manne kamma ku digamu filli, a ti ما ودعك ربك يا محمد صلى الله عليه وسلم. Da ke be ga yere, dali ke, إما مشدد وإما مخفف، قراءتان صحيحتان، ولكن بمعنى واحد. بمعنى واحد. أليس هكذا يا شيخنا؟ Morsila. Yo. Xaranmoxonu filli yani, waddu, ke, ما ودعك ke. Da ke a ga na dinga dangana na shadda la kamma, na xotoni. An na ɲa dani filli, إدغام الأول في الثانية. مشدد, i di shadda la kamma. Dani filli yani, i di bane lo bane noxo. An di famu? A ɲa da xote. Allah ti, ما ودعك ربك, an kama misara ŋa Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Wada ani Adama xanne ŋa sere ɲa, an ga na daga sere ŋa na ɲi tele terende ŋa, an ga na daga bakandi xa kan pallu ŋa. An daga sere ne bakandi, an daga sere ne. Maxa na me wori, maxa nta me wori, ma ke a fati. Allah ti Muhammad dangani, i misara ŋa yimme, i mi dan na xan kutu. Amma fo ɲi ŋa i gi dan na xan kutu Muhammad. Ha? وما قلى, sefe meri xaynan xoni. An mi xonnan digame ko, an mi xonnan golle debari, nke Allah nan xonno man. An ga na aaya ke sababu nuzulun payi. Ti Jundab ibn Abdullah al-Bujaliya. A di ko? Al-Aswad yan dutu, bun Qais ya yan dutu, an nan ke ma ŋa Jundab ma. Nanti Jundab ti, Allah fare ŋa alayhi salatu wassalam. A woti ya bitan jatu. Wuru filli ma wuru, wuru bane ma wuru filli. Riwaya ɲogo wuru sikki. Annabi mi girina ŋurun cili, Makka. A ɲi wurun calli, na maxa girina ŋurun calli. Istaka ke wure na wotiya. Kitir ko ye ke wure na xajiya. Ama saha, jombera. Ku ŋuru be na gami saha, a maxa girina ŋurun calli. Kafir ni ku kun xan korosiniya. A ga na ɲi wurun calli na ga Qur'an ke xaranŋa, i na ta awa, seytaane ke ri katta i xati. I ni Jibril xilli huwa seytaan. La hawla wala quwwata. Xaranmoxo. Digamu bogu ra kunŋa de. كبرت كلمة تخرج من أفواههم. Ti digan xoro xoro ɲa na ga baka kafir laqqe ŋa, digan xore, wallahi. Kafirin cu ga digame su kono, kati silamaxu ŋa, kati asu digan xore. Asu. Har kumben. O xaranmoxo. Jaxete ya, barakallahu fik. Yali sun xaso ken ci go mangari. Bismillah, ya akhi. O de ma ya de. O gana ton pen o ko, inshallah. Kafirni, an nan ke manga, ke Jundabi ti, annabi ga mu kunguru sikki ma kunguru filla ga mi wurun cigi, kafirni ga ma xaran xanne mugu, illen ga kere yaxare yogo walli kati annabiya. A ti Muhammad dangani, tan seytaane ke a dangara. Seytaane ke bi ga dan batte ta dangara. Yo, tuwanu ndi ke yaxare muru na muru koniya, i ti Abu Lahab yaqqe ke yani, Ummu Jamil. An ga tu laqqe ken tu xorono fo ko ŋen dangani. Ummu Jamil laqqen xore ɲan de, Cheikh. Laqqen xore ɲan de. Laxa xoro gume ɲan. Allah xari fo xore taxunda kane. A ti تبت يدا أبي لهب, kine ɲani ke. وتب، ما أغنى عنه ماله إذا، وماله إذ، وما كسب، وما كسب. A ti سيصلى نارا ذات، ذات لهب. A ta bane fede. O ta do ko a ti وامرأته. وامرأته. A da yaqqe, Ummu Jamil. I su tele ro jahannaba yimbe ɲa. A ti Ummu Jamil nti bini kundunŋa de. Abu Lahabi xa nti bini kundunŋa de. حمالة الحطب. Yaxare ke tele yimben cuwa ɲa suwa. Al-hatab ni suwa ɲa. A tele yimben cuwa ɲa suwa. A ga ri na giji kuɲa ke, kine ke kamma, i kafini, a yangan kate ke be ga kamma. Allahu. N ga to xadin coni ke ke famu. Yogo na ko ti jahannaba xa suwa ŋon, Alla anta tele suwa ya. A tele yangan kate ke suwa ɲa suwa, yaxare ke. Pourquoi? Bay wo duna, a ya ni kine ke demana annabi kamma yi. Ma to xarin famu. Kine ke ga na ti fo bure su ɲaana annabiya. Yaxare ke ani deman. Ken pu bure sababu ŋa na annabi toro. Tora su kine ke ga na ti saka annabi kamma, yaxare ke ani deman. Alla ta ga ra n dema duna ke fi buru ɲaŋe ŋa ti ke fare ŋa. Da xiyaman can ko ta wan demana ti yangan kate yen xayi. Ken ta yimme yangan kate ke baka kamma. حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. Kacce ɲaana xanne ŋa من مسد. Yimben kacce ɲaana xanne ŋa ga ta lafa ga suwa ŋa da ga na ga guyin kine ke kamma. Yo xa ku be ni gel xaɲen ko fe ke, metanna ken tafsir xa wara de. Metanna ken xa wara de. Ko kun tafsir ke famu. Ummu Jamilu yalli kat Alla fare. Ta an ke tani ke be gari ni katta ŋa wa, ku wuru fillo man xanne mu. Ku wuru sikko man xanne mu. Ŋa ta da ŋara. Talla yimme bara ŋa wo. Allah yimme bara ŋa. Allah kuna ke ɲa kamma ya. Kuna ke ɲa kamma. Xa Muhammad bin Ishaq bin Yasar, a ken di ko i sira noxo ŋa ti, ke digame be go maxa yere kundu, والضحى والليل إذا سجى, a yan xayen sababun ni ke yi de. Yo xa, Jibril ya li du koy annabi alayhi salatu wasalam kota yogo. Bawo wahayu ɲankuti baka annabi. Worni wahayu ŋa, digan pono be gari. Qur'ane ke digan pono pono be gari. Fayma sora yogo, i ga tana da اقرأ. Allah ga ti اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. Allah sigi. ما لم يعلم ka sigi. Annabi do ke a wurunte meri kani noxo ŋa ba. A ga ti Khadija ŋa yiramen xufi ŋa, yiramen xufi ŋa, Khadija yiramen xufi. Xisa ke wo kane, Allah ga no kiɲande. Amin, ya Rabbi. Donc, ما لم يعلم ke kita kumbito, fota na maxa. Wuccengi dalla foga meri keta, annabi haqqatini. Muhammad bin Ishaq ga kebe ko a ta haqqatini. A sagana gidi gine ɲa kam. Nanti wuddu Allah yan kana ini xannun xoso. Ini xannun xoso. Jibril na du koy annabi. A na ta dangani, a na ta dangani. Ya Muhammad, maxan xannun xoso. إنك رسول الله. O xara bako, salam alaikum. Jako ɲen. Ka ari duwani mo Cheikh. Yan calliya. فصل. فصل. An fam. Annabi ya ɲi, an nan ke manga wahayu ngo kutay waxati kebe, wahayu nga nta xarini, a ga lele, annabi sagene an nan ke manga gidi gile ɲa kamma. An da sege gidi gilen kamma na duniya ko i ga duwara yan kana gide ke kamma ya xannu nan ko Jibril na du bangan na dana. Nanti Muhammad, لا تفعل هذا, maxa ke dabari, إنك رسول الله. Allah fare ɲana. Fare na tranquille. Ti kota yo ga ga terene xare noxo ŋa, Abtiha. A ga terene xare ke noxo ŋa, Allah Jibril ɲamari. A ti Jibril dangani, soro ku ga ti di Muhammadu xoni, i sere Muhammadu a i da fete bakka me yi, daga du koy Muhammadu ya fina, صلى الله عليه وسلم. Maxa du koy ko hadama remme de, Dihiyatul Kalbi ya, an du koy ko an Jibril ra ko ke, an ga ran taga moxo ke. Annabi ga xar xore ke noxo ŋa, wulu hampa xati. Jibril di sigi annabi do kin xennan naxa. Astaghfirullah, kin bakkan naxa. Kiyen boguran naxa. Jibril gi sigi, a di kampu ku fille ga ni bamba kundu. Kampu ku fille xa, kar te ken komo sikki kampe ya. No gen komo sikki kampe, komo tumi kampe ani Jibril bani. Matman fa. A ga di kampu ku bamba kundu. A te ke bange, a wutele ma duna kin xennan ken panga. No ge ke kampu ngitele ma duna kin bakkan ken panga. Annabi ga di wara a xiti. صلى الله عليه وسلم. Cheikh. Malikantu wori ni. Ma Malika bane. An ga na wori, i te na ɲa fo an ko ni ɲana. A te. An te la ɲa fo min. خلاص. Malikantu wori ni kondo. Annabi ɲi mundo xay faru ngafe. Malikan na ngori kundu. Ma ko na xara ngene ken kota. Wala ma horti de. Gella kana ɲi xa, bo. O ga mulana Qur'an ke a ɲama, comme o xaramoxo ni ku kamana, a fe ndambe a na ɲa kitabe ɲa yi. Yo, gella gana ɲa xa xortiye ɲa ga xorona tafsir o na rek. O ma ko ma xana ngani yere kota ɲogo, nanti an nan ke ma Ibrahima ti kalle Malika daga du koy ŋa. A tana du koy ya moxo tana mena, tana du koy ya gana tele kafiri ɲonki laga. A ga moxo kebe. A daga nte kafiri ɲonki laga, na ke moxo koy ya. Kalle Malika ta dangana, وما منا إلا وله مقام معلوم. O ko xamene place ni ɲaano. Bane su xayi place ni. لا يعصون الله ما ويفعلون ما. A tampay murno Allah ma xade. Allah gana décider nanti na du koy anga koy nga tele kafiri ɲonki laga mo. Xinke na du koy anga kundu. I kunta Allah samano. Inta Allah samano. Hadama remme ɲani. Xumbene ke. Fofo nti sikki nga nti tele Marseille. Ti fofo nti sikki. Ya. Ile ngana nke kere nan na ɲi hôpital nga. I wa ɲa kammo. I wuri ngi sabu. Nga gilindo jolle wala. Fofo mi sikki ba. Ono se fe ma kontole. لا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. Min na ma ko sigi jimen ka tunan tankene debarni. Toi, tu es qui? An kene ma, a kalle Malika ti, na diga men do fondi. A ta Allah ɲaga, Ibrahim, Allah ɲaga. Allah gana dunga ngani so, na du ko ya ngana tele kafiri ɲonke le nga tele moxo ke. Ibrahim da Allah ɲaga. واتخذ الله إبراهيم. Kengi xana ɲage to kono nga Allah kalle Malika da du ko ye. I ga tengene me fas ke kundo xondo Muhammad so moxo. Ha? A ti a nan ke ma Ibrahima da ŋa na, a ɲimme ke filinka katte tege ke. Ibrahima di yimme filinka kunda, ke ya ko ɲillana, a gari kalle meli ka wara kura muni na xiti. Nabila Ibrahima yi. A kirina, a xiti. A toxo sakka, ma xitunga bakke waxati kebe, kalle meli ka sagi moxo ŋa. I sawura ŋa, i hadamaren sawura ŋa, sawura sere ke. A ri Ibrahima girindi na dorun konko bakke. A ti Nabila Ibrahima da ɲa kam moxo ɲigo. A ti kalle meli ka ga kebe ko nan dangani. Haralla ga mi kafiri lo jahannaba. Hara ga ma ro jahannaba. An ke nga tella yonki kere ga nga telle moxo kebe. Ken bane wo se kafiri nda yangan kate. Hara ga n kempe ken bane. Ya salam. Allah ti wannazi'ati gharqa. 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 Wannazi'ati gharqa. Gharqa. A junga kenya, wallahi billahi. Ti saran kafiri ɲonki ngana ni barka. Ti maxa teyeno ŋa de. Aw soben dabarini. Ay busin dabarini. I ga nda do saxani a yetu. A xarunu, a xara ga picce. Xanda ga kosa. Hôpital kosa, xanda ke. Masha Allah. Kafiri ɲonki ngana ni barka. A xote ɲande si. Xote ɲande. Faren gari Jibril wara ga xiti. Xitunge bagu faren ŋa alayhi salatu wassalam. Jibril ri sayin konko bakke. A ta da ŋani, Allah ti no ŋani, fa awha ila abdihi ma awha. Ken ŋa fa ja kusu Wadduha xay kati. A ga ti Allah ri fo ŋa hayu ŋa ra kati ko me ŋa. Kebe gedi wara katay, Muhammad bin Ishaq bin Yasari yan. Ti ken ŋa hayu ya fay ke Allah ti, Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. I na kuna ti wullo han pakati. I na kuna ti wuron pakati ŋa wuron ŋa na ro. Ma wadda'aka rabbuka, an kama me saranga, an kama milan na xankutu, wa ma qala, sefe meri xa i nan koni, an mo xollan, xonnan golle deberi, an mo xonnan digame ko. Allah ti, walal akhiratu, lahara ka, baraje be ga nda ŋani lahara, khairun, a yan pasan da ŋani minal ula, tinanti duna ka. Abdullahi ibn Abbas ti, kota ɲuguwani, Allah gari annabi motonun xeeri be gari na kita annabi karafani. Ko, o ga bire kebe sasa. Xeeri xoore kebe goma. Nema xoore kebe Allah gari ɲogo danga. Ha? An ga ni ke xoxo dan xoxo tirindi, billahi inta avion tu. Inta sefe mere avion na. Ganni, ganni ko ɲimme me ɲa tunu avion yimme. Ya toxo feti maxa avion yimme. Itini manne? Fura kampinte. Parce que fure ŋi maxa ga ji noxo ŋini ke ɲa tu. Ke fure ga. Ni'ma min Allah wala la? Ha? Kota bane a na ŋutu Bamako. Kota bane. Fura kampinte ke. A na ŋutu Bamako. Ma France. Kota bane. Ha? Har ken ka kota mu man pede ler le man o xore mo gel ko mo ko ler le man. Ni'ma min Allah wala la? Kene mo xore be Allah ga ɲana annabi moto nun dangana Abdullah ibn Abbas te annabi kara falle. Allah ri kenya koy annabiya. Kanŋe be do xalisi xulle be ga rana kafume. Jama be ga kitana, nabure be ga kitana. Nabi ɲaxali moxo siri, siri, siri. Fa surra nabi sallallahu alaihi wasallam. Moxo be na ɲaxali. Allah ti ken fo lamane ɲa. Wala la akhiratu khairun laka min al ula. Min al ula. E o fike sasa. Ha? Aro ko mali bani. I ga fo be kona gana saha, tonu, tonu haqqe be ga baka mali bani. Alhamdulillah rabbil alamin. Ha? Donc, an nan ke manga, ke kundu sasa, do ke batte ŋa, Abdullah ibn Mas'ud di ko, Ahmad ibn Hanbal, Musnad no. Sikki sikkande, mais, munguro darin kara ke yiri ke ŋa, xana yampi ma. Nanti, Abdullah ibn Mas'ud di ko, kota yogo, nanti, annabi ya kota yogo, a saxu sokkin texe ɲa kamma. Xaɲagan kondo jafinan ko, xa kundini texe ɲa, o kundini dago ɲa. Gini ma. A ga saxu sokkin texen kamma yi, a xenxe, ma a ga wullini. Wona sikki wuccilanani. O xara moxo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafaddala mashkuran, inshallah. Tanji gora, jako. Yo, o xara moxo ke bo gari ko salfana ke sallen. Aya fay ke, inshallah. Jako, jako, bismillah, jako. Watora suntan, an kuba. Cheikh Mahamad Tanji Gora, Abu Ali Yas, a gidare me ɲani, ke a do gide be ga faro bani. Xanan ko moxo xa fiyen bonon. An soro ɲama, an soro ɲama, an mama ko nga jamare. An fam. Yo, ken ko tandu ko nga xana nga din kiri a gi min jangen no, ko kundi ga mo kum passe no nga. Ar ko nginda xamena to sun xaso ke ga kala. Allah gana dunge. Ata Allah gana dunge, o do sun xaso ke ga kala mi gari jama ke. Yogo ya xa batten na toxo, ya xa batte ganti, ya xa batten na toxo yogo yi, ya xa batten ganta kamanga, inshallah. Yo, aya fay ke, Cheikh, faddal, digal lamanu be ga maxay, anna jaman kuɲi tan, inshallah, anna présenter toxondo jambu. Inshallah. Cheikh, anda siko kunku. Bismillah. Usnatan, Allah ci gen palle, na Fare maxa sallallahu alaihi wasallam. Bon, ken xa fallo yampe murun xasu maxa. O fa bani ku ben ga ro, o fi jani ro ko hononcu. Be bani ori haqiti be donc. Aro, o tina tan, xawa ke panto ɲaɲi ko ori, or xa déranger, xana ko ma Allah, inshallah. Oy do xamur no xamaxa. Na do danga Allah gando kanda na lagi ko ɲoro kan. Allahumma salli ala Muhammad. Inshallah. Aywa, toxondo jammu? Toxon ni Abdul Qadir ya. Alay Tidiane Reme, Tidiane Sikhu Buna. Jamun Tanji Gora. Alhamdulillah, ga bak golmi. Ona tan kungeni bani Allah sirina ko ke kala palle ken. Inshallah. Inshallah, ke yani inshallah. Ona sukare tafsiri mbatte ngo ga kebe khalifa no xaram mo inshallah. O gana futundi no kusu. Allah ko mesu ano digan o taxu dingira so diga men ken. Itafe ke feto xalle an ken xalle feto. القرآن من الله سبحانه وتعالى. Ayan ka kat Allah ko men cuwa. Muhammad dangi en palle. Ake mbane ana xane diyandana nga. I motonu kudo Allah naka. Ake nangi en palle susu a ko fono Qur'ana ke. O xara moxo xalife na xay. O gana futundi noxu do ne ni gana futundi noxu be xama ko woro ga tangini inshallah. Allah to dangani. Abdullah ibn Mas'ud hadise ko na daga da batte nga Musnad Ahmad ibn Hanbal no ngo sikki sikkandi. Ati Abdullah ibn Mas'ud ti kota yogo annabi saxu sokkinda go ɲa kamma sokkintexe. Ko gatini mananda go ni kara ima mananda go ni tono. Sokke ke xaw mirini kembere ku mananda go nti maxa. Sokke ke ani ga mirini ga ɲana go dago mo ko gasa annabi saxu ke ɲa kamma. A ga saxa kamma xenxe ma a ga wullini waxati be. A ga wulli sokku ku, texe ke sokkun toxo, melni annabi feten. Ati ke mi andi sokku ku konko bakka annabi ya. Ita annabi dangani, anti duru xotono annabi, an ga na ɲi saxa ke sokkun taxe ndambe me kamma kota yo, wanda kongo dangani, ona ira me mboya kamma, yanna saxa kamma. Annabi ti mali wali li duniya. Ti manni ke do duna naxa. Manni ke do, fofo nti do duna naxa nga, ganta ti tarana. An ga giri xade be nga, an ga telle kende bi bane. Kiyen to wanga. Kiyen to wanga. Tampiyen dan kita. Alli yitu xore nga killen xanne. Sira wunga. Anta xo yitu xore ke wuri nanti nan tuma, wodo kiyen ga mulono. An tuma kiyen mulo. Atanga na ni telle. Ando ite ke telle aba. Waraha, tarana ke daga, wa tarakaha. Ay, wa taraka shajara. Adaga di yiten to. Ma ke afe. Koni duna ke noxo nga, an ga na ni bakka duna ke noxo, an ga duna gunu na ran kasan ke noxo, an daga ten. Inshallah. Anti ɲana siya. Ma ɲana. Koron turu xoto ke duna ne, duna lamane a ɲemene. A ɲemene. La hara yanti ɲemene. Allah ti faren danga wala al akhiratu. La hara kake. Darul akhirah. Wa ma fiha laka khairun laka min dari dunya. Tigane ke faydo ko ɲama. O gar kebe ta hundan dangani lahara kan, ŋa ɲa pasan dangani fobe ga duna, fobe ga lahara, ado fobe ga duna, ado fobe ga duna no ko. Xeeri gebe ɲana lagar ta hundi annabi dangani, ko ken xeeri gebe sora na Allah ko sayan kandi. Ati inna a'tainaka Kawsar. Annabi dal Kawsara xare ni ke Muhammadu a dangani yawmal qiyamah. Al Kawsar xare. Muhammadu a foni. Sallallahu alayhi. An ga mulana minei, Muhammadu xanu de. An ga na bara Muhammadu an ga kara kamma an ga na mini Al Kawsara nanti na to. Ananti tu. A ya foni. Lahara ko. Annabi yande ko ti ya foni. A ti tele siga xanne ɲa. Lahara ko. I moto nu cuna wurrini. Ki ga na siga xanne ŋa. A ji ke xullu xulle ɲa nan xoto xatti ŋa. A ji ke lingi lingi ɲa nan xoto yage ŋa. A ti kasi ni be go, kopu ni be ga kamai. I ga fakka, i ga kinni moto nu, i ga minni. Kopu ni kuwampungu, kamu ke sanu. Gaboy. Al Kawsar. Allah ken kini koy. Muhammad. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wal akhiratu khairun laka min al ula. Kebe ganda ngani lahara. Ke fay khair lamanu aw gi kono de. Bawa yimme di ko, annabi yimme di ko, ati fiha ma la aynu ra'at wala udhun sami'at wala khataru ala qalbi bashar. Khalas. Khalas. Surtout, kene aljanna dun kon kutunya. Annabi ken ka, sere suran ke ma kutu. Wal akhiratu khairun laka min al ula. Allah ti annabi dangani, aljannan kan gebe ɲanan dangani, aljannan ka bani suga wujune, wujune, etasi yana no. Wujune, wujune ke etasi, yaxare be ga no xonga, mangana kiɲe aljanna waxati be, angana yaxaru be ɲankane. Gol ɲangano be ga no xonga, mangana kiɲe aljanna waxati ke be, angana gol ɲangano be ɲankane. Nke ni simma hadamaren men di, an nan ke manga i kunkun pilli. Laxiya man can kota, an karande garo aljanna, malikani ɲan cange golli nanda. Kene place lamane. Kalimatul malaikatu fil jannati khairun min al janna. Ken ɲa na annabi ga ti malikani nan gollo dangani aljanna. An ŋutini ken kaya lingi aljanna. Ken xa ya ni aljanna. Alla ti xeeri be ga nda ŋa ni aljanna yi, ken ɲa n pasu duna ke. Wala sawfa, Alla ti sikka su nta, yu'tika rabbuka fatarda. Alla wa ri nan ku kuye ya kude, kuye ke be ga gemma an coxo. Kuye be ga gemma an coxo. Ken palle, Alla ga ri nemani be ɲa annabi da ŋa na, ay foni jaatene bakki nemani kuyi. I da ɲi alhatime ɲa. An baba kara gella ŋa ma furase ŋa ma noxo. Annabi faba fati gelli, annabi ga Amina noxo. Aminatu bintu Wahabi. Ken be annabi yo saxen. Saxen xari bangandi. Annabi kiɲe sino tumi. Saxen da kitte laga. A to n daga kawuni kuɲi Madina. I daga kawuni kuɲi Madina. Si annabi yo sino tumi. Aw talin talin do saxen batte ŋa si. Yillanto ŋa katu Makka geri Abwaha. Saxen fati. Annabi ga sino tumi. Alhatime. Wo manne aydan, Soninko nta la manne xadi xawotu. Gigire. Alhatime wo gigire. Sikindi sikkandi ke fey. Baye ɲani, alhatime ɲani, gigire ɲani. Baye ni kanga serebe, i ga tini serebe, natu, baye, wagi ɲani, astaghfirullah. Wagi ɲani, serebe fa bagana karan nan toxo amma noxo. Ina tanda wagi. Alhatime ɲana nga wagi ɲana. Ken xa falle xa ra ɲi le ɲana gigire, ŋa ma xari fati nan tugu nan toxo, ŋa bele maxa yingi, na tanda gigire. Na tanda gigire. Saxen fati. Saxen ga fati. Alla ri annabi wutu. Ali kini kisimay. Tan kisimay ke sorogo. Abdul Muttalib gani ken. A ga da annabi sorogo. Sino filli. Sino filli ka fi sino tumi. A ɲa mene me. A ɲa sagu. Kisimen xa fati. La hawla wala quwwata. Alla wa ri na ko de, fa inna ma'al usri yusra. An ga na ɲi xote noxo ŋa ɲaxali. Ko ni ndiga me ɲani ke Alla komo. O ga xote ndo tampe ŋa waxati ke be xoro maxa kanu. Xoro maxa kanu. O maxa kanu fofo illa Allah. O na ti ke xote ke ndangi mene. An gira noxo. A ga na ɲi katta ŋa yani. An ga n xawana. A xa ŋa fo be noxo n palle. Ha? An giro ke be noxo ŋa, Cheikh, ken ken nangi mene. Annabi kisima xa fati ya ga sino segi. Ken palle ya na Alla ga ri kini faba, faba fillanga. Ken ɲa gani Abu Talib. Ali fabe. Ken ɲa ndi sorogo. Na korosi. Na dangon caxa kamma. Makka, na dangon caxa kamma. Ti Abu Jahal ni dangani pantan, pantan to, serebe nda kiɲe ke. Bone wangi, i ni kanne ya wo Cheikh. Xima ɲaɲa i moxo buru. 40 sine. Sino ku sege falle, ma annabi ga kiɲe, 40 sine, ane Abu Talib ya ma. Ma wahayu ngarni annabi ya, na Abu Talib ni bira. Na ɲi birani. Xa kesu ani soro ku dina ɲa Abu Talib. Min ibadatihi al-awthan. Ini wono ni ɲa bata si. Kesu kamma. 40 n sine ngi timna na lagadi wahayu ɲan kande annabi. Faba filla ke xa, an nange ma Ali faba Abu Talib ya xari fati. Na ɲi annabi ama farago fina de, an daga Medina. 15. 15. Abu Talib ki fati keta, Alla n komo ku di ya xello annabi ya. Ti sere nta xa kane keta, o ga kanna sere. I di tampiyen cu saxa kamma. I tampiyen cu saxa kamma. Na digame ke dofondi ya. Malla ga ɲamardi. Na ara kuta daga nan tana Makka wara, an daga Medina pour le moment. Pour le moment. Nga tuma fam. An min Makka wara daga Medina. Abago mo xo nga wo gana, min ɲa xadi, mo dange yaba. Ke suratu Yasin. A ga baka kota kebe Alla ti manne. وجعلنا من بين أيديهم ومن خلفهم فأغشيناهم فهم لا يبصرون. Baka kota benne ke, ma annabi ga bane ma woni, bane. Soro 12 ando koren kuto annabi fo lakke. A su soma lemme. A su kagumu lemme, a su banna lemme. Ti kun soro 12 danga, nore muɲana kay, hari kafo ngutu, hande kaskara. A ga na ɲi baka xana xannen kutu. Kuru adiya nano wona xanga ku. Banna lemmu 12. Kun ga na an nan ke ma sere be kari, kun babani na burgumo. Ken diya wo xoto ni kamma. I annabi ga dangini waxati kebe. Ati Allah. Soro 12. Ti وجعلنا من بين. Ati ndi an ɲeme. Muhammad. I kane di falle. Be xare ɲani, i kane di falle, i gan ke Muhammad wari na. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا. Ati, فأغشيناهم فهم لا يبصرون. I di ya on pinkindi bakan kenga. I ran tanke ngalla. Hari gana ɲiga xaso ngalla, i ga kiye ngalla. I ran tanke ngalla. Cheikh, xisangu me ɲogoti, Allah di xenxendi. Soro ku 12 annabi ga baka. A di xenxendi. Annabi da su waxa bane, bane, na ŋoxi a daga. Fulu na ganan di tammi sonka dangina, tammi sonka ti me, i ga garba su giri. A ti xani manne yere, ti, woni Mahamudu. A ti Mahamudu Yahiya. Oui. Voilà. Ha? Allah ko muse. Fare, sallallahu alayhi wa sallam. An ga tanga bone ɲaana ken. Mori Kamara. Ha? Ken ti ɲaana si. Ken ti ɲaana. Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Allah ta dangani imani alhatime ɲa yi ba. Alam yajidka yatiman. Anni alhatime ɲa fa awwa. Idan ka fiki Allah. Tafsir fanan ni ke. Allah ga ran kafu duyi bane tan, ken ɲa nga kono duwa nga waxati su, Allah ga no xalifa Allah. Amin. O ga na xalifa Allah, Allah ga no xalifa Allah. Nga ke digame kono wure ɲani maxa, soron xani tuna xalifa no kuni ɲani maxa, Allah ga. Ma to ka digame ke fam. O koni mu'mini ni ɲa. Allah ga no xalifa Allah. Amin. Allah ga no xalifa duwa, Allah ga no xalifa no kulla. Allah ti, i da ɲa alhatime, i da n kafi du. Mi da ɲa alhatime, i da n kina an kisimai. A da an corogo sino filli a fati. Ken pale i da n kina an paba Abu Talib, a da an corogo ma wahayu ngari na nga waxati kebe. Yo, a tan na ke digame toxon pakle na. Farenti wallahi, ni alhatime. N paba kara gelli ni mano. A ti, n pakle toxo digame ke ya. Farenti hakle toxo digame. Filande a ti wa wajadaka dallan fahada. Wo da ɲi anti silama xutu. A ɲi jahila xu ɲaano xo ŋa soni ko ndigame ke ken pesare ni, wo da ɲi sankuntey, sankuntey. O ku Allah subhanahu wa ta'ala dankanda. Xo Allah ga ti, wa kazalika ɲani ba? Wa kazalika manna kane aye ŋa mungu do aye mbatte ŋa. Kazalika. Ha? أوحينا إليك روحا من أمرنا ما تدري ما الكتاب ولا الإيمان. ولا تخطه بيمينك. Ya, wonti no ŋani. ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. Ken ɲa faya. بارك الله فيك. Yo, Allah ti faren da ŋani, ken moxo bane yani, yo ku Allahu tabaraka wa taala nga sankunta ko be, wori wahayu ŋara katta ŋa, yello ku Allah ɲa amari. Na wahayu ŋara katta. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان. Wahayu ngari na nga waxati be anti kitabe tu. An ga tu fobe gani safande nga. Fobe safande nga kitabe ken xanni tuwa. Anta tu limanan ka xungani fobe. Xa o ku Allah kitaben tuwa xundo limanan ka xunya noro ay. O ga rono seren chonde me na sarbe gana limo ko Allah ka gello ko mo ya. Amma wori kitabe ke tuwa xun kun dun ka fete de. Fo limanan ka xunna ni sakka kamma, ken bira na ɲa noro. Kitabe ke tuwa xun bane fati kundu. Shekhi, tandume hijibe nga ɲimme nga nan ke manga o xara moxo. Onti xa kumpeti, wallahi, hasha lillah. Tandume hijibe nga ɲin kolla nga yaxi. An soro ɲama xa almama xunga, cersenti ko nga njiba nga bajili. Borani? Xara moxo ci. Eh? Cersenti ko nga njiba nga. Ha? Ken mane tuwaxun dambe. Tuwaxun do limanan ka xun yana la amma. Allah gana kin kini sarabi anda khairi kita duna anda khairi kita la. Allah gana limanan ka xun kinoy. Allah gana tuwaxun kinoy daro mu duwaxun koye. وعلم لا ينفع ودعوة لا يستجاب. Ana mi ke addu'a. Allah nga nin kisi tuwaxu ya. Tuwaxu kebe لا ينفع. A ga nti kaman nafana. Parce que duwaxu ke fana fana niya. اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والجبن والبخل وعذاب القبر. اللهم إني أعوذ بك من قلب لا يخشع ونفس لا تشبع. Ken palle yani, وعلم لا ينتفع، لا ينفع. وهي ودعوة لا يستجاب. Annabi ni ko duwa. Na tangay mori tanke ngalla yi. Bakka sondome ya, sondome kebe ganta kanna Allah. Sondon kamante. Aga fofo ɲana golle bure. Wandi naburu bononde. Yaxarin kutiye. Maxance fendu. Sere kallu. Al kumbana ɲana sondon kawanta. Walla ga no kisi. Sondome be ganta kanna Allah. Allah nganya gana tantun ko angonga. Anna maxa yonkiringa, yonki kebe ganta fakka. Woti fakke ke fete nan ta ko yiganne ay. Yonki be ganta karni. Kedin baga. Koni kumeni nga maxa xaso ngana kara, kunda nga sasasi. Ha? Xa har soro ngana ri ambulo kunin kinanga. Ana ile kun xa kapanka la niga. Tiyo igo haju je ya linga de. Awa ande fikita. Kembele kin kita antali ntali niya ta ke haju je ant. Allah. Wande xallu ngara. Wande xallu ngara. Ken palle annabi ti Allah. An nin kisi nin tanga tuwaxu, tuwaxu kebe ganti kaman nafana. An nin kisi nin tanga duwawu ya, duwawu kebe an ga ti jabi. Ke ɲani yere. Allah ga ti faren dangani, o da ɲi sankunte ya fahada, o da n kanda. Wa wajadaka, o da ɲi ailan, o da ɲi miskina ŋa, fa aghna, o da n banna. Bannaxu ke, i ti Alla di bannaxu ti kariye ɲa yi, fina, awlu kulli shay. Sado Khadija na bure ngari ni, a ga tele jabundana. An ŋa to fasarindano yogoni fasarini ya ti, Alla di annabi karindi ti Khadija na bure nga ga tele jagundi, Khadija na bure noxo. Khadija na bure mpalle Alla di jahadu ŋojobindi annabi kamma, futuhatinu ngi ɲa noxunu beni. I ga jamanu be raga ken na bure. An ŋa to laxa laxa na bure. Xa ga na kafirindi laga jamane be yi. Na bure ke xa ni kappa me ya fina, sado xa ga taxandini. Xa ni taxandini taxandu karigiya. Xumusu ke, taxandi karagande ke liman? Voilà. I ta Alla ti faren banna ko ti Khadija na bure ŋa. A do xa ga na kafirini noxu be yi, xa ga na xumusu maganda xumusu ke be lillahi wa rasulihi. Alla di faren xalle ɲa ni ken. Yo, xa digame ke kula sanke niya ta Alla di faren kani ti annan ke ma kariye ɲa yi awala kulli shay. Alla ga na ke ɲa sere be dangana nda xeeri kita duniya a do la. Alla ti faren dangani, i da n karindi, i da n karindi, i da ɲi annan ke ma ŋa, miskina ɲaana ŋa, i ke annabi, i ke Alla subhanahu wa ta'ala, i da n karindi. Ken palla lati manne, Cheikh. Ko fa aghna ke falla ti manne. Fa amma al yatima fala taqhar. Ay, an ŋa to hadisa ɲi mari ke digame yimme do, wo gari ke ko sasa nan to da ɲi miskine, o da banna kundi. Alla ti, faren ti Abi Hurairata hadise ŋa nanti laysa al ghina an kasratil arad. Ti banna xumpeti nanti marchandise ɲokke, marchandise ngebe ŋi maxa. Butiki ni tammi yani maxa. An ga na daga butu bane su marchandise be ga anti ɲemene. Annabi ti banna xumpeti ke ŋa de. Walakin al ghina ghina nafs. Hakada wala ta. Ti banna xunniya sere be ga ti ke di mbaka. Ke di ŋa sa. Wallahi sere su ke ga ntan conne me ŋa abada abada wanda xallu ɲanan ken noxo. Badan. Ando walla xallu ɲigen kalla. Alla ti ken palle. Fa amma al yatima, amma wari ngeta ti alhatima ko ke ana garde de. I di alhatime. I di kafu annan ke ma ŋa, i ke Alla i na kafu annan ke ma ŋa kisime ŋa na kafu faba tugunne. Ken dangi en palle i ra ɲi manne sankunte, i ra ɲi manne sankunte i di kanda. An pakilen toxo ke xay. I ra ɲi annan ke ma miskina i da n banna ko an pakilen toxo ku sikkiya. Annabi di hakilen taxan. A ti ken ku ŋa fa amma al yatima fala taqhar. Alhatime ga na ra ŋa maxa ro. Bawa an ɲi me ɲa place ɲa. Mamri ga na ke fam. Tani hakilen toxo ke ay mene. Ha? An ŋa to yogoni woy lenki, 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 lenki. Ni miskina xo ŋa ganni moxo kebe. A ga turtulu do soro ŋa. Jongaru ɲimme, soro ɲigande kutu ani ku ɲa yigana. Legaru ɲani keta soro ŋa na giri gol ɲana ku ŋa. Inda palan ko bo kati lo ɲige. Ya ga bane ke taxente, bane ŋuɲinte, anti na ko a xenke ya. Ana do fut. Yo, are, ana yigi tunga gana ta gona yige. Ke ŋa na golle kita waxati kebe. Ha? Yo, a ga sabotage bi zakka ka kam. No wari. Ha? Ke ŋa na golle kita. Ke ŋa sabotage bi zakka ka kam. Xayam pi maxay, wallahi, nte do sere batte. Allah fay mulla, hadamare me, anna pakle. Dara ŋa ɲi moxo kebe. Niger kebe. Lenka ŋa na fo kita. Moxo ntu de. Anna moxo tu. Ke ɲa na geri gongo, gongo, yande. Ken ku ŋa fa amma al yatima, fala taqhar. Alhatime ga na siga an kamma yi. Duru xoto anna maxa ro xo Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Maxa xata ay siro katteya. Anna hinne. Ke ɲan sigi annabi ga ti, wa ana wa kafilul yatim fil jannati hakada. Kafilul yatim. Annabi ti ke do alhatimen coro gondana. I dan na kunduwa aljanna. I dan na kunduwa aljanna. Yogo de ma koni kitabe ŋa ti, matuma al-Imam al-Zahabi yani be kitab al-Kabair. Al-Imam al-Zahabi kitabe yogo toxo feti kitab al-Kabair wa mol silla. A ti an ga na an kitte lo alhatimen tengen ŋa kundu. Na moso kati ko feke. An kitte ke saxu yinte funce su kamma yi. Allah ni ken cafana ndangani ko ni suru tammi. Alhatime ɲani ken ŋa, sere be faba ga kara. Soni konti sere be ma ken ga kara, an nan kitten cakka ken ko fe ɲayi. An na su sari ni tenge ke. An kitten ga saxu fofo kamma, Yalla ni ken cina. Yo, kamma ran faba ga kara, an tugun ne ɲani de. Fa amma al yatima fa tanga kine 18 ans, 20 ans. Alhatima an taxano. An ken ni wa amma al majorité ya. Majorité ga men pa moi. Voilà. An ŋa tu yogoni xa nan kemba. Hari xoro ku yigo maxa keri ŋa alhatime. Kan ŋa alhatime. Ha? Alhatime ŋa mobili noxo. Bawoni ku ŋa la ŋa mobili wurunda ŋa kije 18 ans. Ba kondira en ko ti manne. Konti en compagnie, compagnie ɲani ba mo. Et voilà, c'est ça, c'est ça. Allah ga no famu. Allah Taala hatime ga na daŋa maxa ro xo siro katteya, siro katteya. An na ɲa, Qatada ti an na ɲa al hatime ndangana xo faba hinnana. Faba sirenga hinneni remme ŋa moxo kebe yi, an xa na hinne al hatime ŋa kundu. Allah ti wa amma sa'ila, tirindindana ga na daŋa, n ga da ɲi sankunten ke, Allah ndi kitabe ɲankantan condo me ŋa na limanan ka xun kina, ŋa na tuwa xun kina. Tirindindana ga na daŋa fala tanhar, maxa manka kamma, xa giri bakko kamma, xa daga xara. Xaramoxo, est-ce que ke ya kono sere nanga ba? La, yogoni xan ke ya kono. Yogoni xan ke ya kono. Xa daga xara. Sere ga ran tirindi. Dinan xibare. Ko kebe gede horman ɲugandana, nema ɲugandana. Nema xore. Al ilmu ni'matun min Allah. Ni'matun. An ga na fayi men me wujune hadamare me ɲi, an nan ke manga xara nokku. Kilasi ke an men me, tam men me hadamare me a ɲini kilasi ke. Nti do xaran nokku ke bane de. Xaran nokku ke, kilasi ni men me yani. Kilasi ke, xaran nokku ke an ga hadamare me be ɲini no ŋani xa. A fo ga be dan ti bakka. An ke be daga bagu. An du gumbo ɲa kara Allah da. An ni ko me ɲa kara Allah da. An mani ɲa Allah da. Ni'matu min Allah subhanahu wa ta'ala. Ku be xa ga ma kita, i mu fo ɲa Allah. An ga ri tuwaxu kita, nema xore yani. An ga ri ken nema xore kita, sere ga na ran tirinde Allah dinan xibare ŋa, fala tanhar, maxa doxey. Nan ta xa tirinde nan gaba, xa xa yimme daga xara. Yo, ke yani tafsir fana. Tafsir fillande wa amma sa'ila, ɲaxana ga na ri siga laxe ŋa ga na ɲaxa. Maxa xata. Maxa xata. An na jaabi jaabu sire har fo ga nta maxa. Fonnu be ga maxa nan ke lanji bangan ni kine. Fo ga nta maxa. An na ta anti maxa. Allah ga no da xaku. Khalas, a ɲeme wosi. Ma ken. Allah ga no da xaku. Xa ɲage nan ga be mene. Xa i mente tele gol ɲaba. Maxa ke ko ɲaga nan da ni. Matu xasadu be ga maxa digame ke. A ti wa amma sa'ila ya, ama ta'aliqu ya, ama do fofo melindi me. A ti ɲaxana ɲana. Ha? Ya, musulmi da kafiri. Wala ke ko yere ken ko tawo. Wala ken ko yere ken ko tawo. Ntanda nga hadamare ma ko ke nafsi ya ke fina, nafsu. An nafsu yonki ke fina, hadamare ma ko ke fina, ke ɲana fofo sukana. O balla kafir ni kuyi. Pourtant kafir ni kuyi, manga salle mu ni maxa do fonga. Kagente. Wate do xalli mutu ba kino ko. Secours catholique ni. Ba ganya fe. Voilà. An a kine, ya kine. Miskinen ke ɲa gara, gara nga bane tan. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ليس عليك هداهم. ها؟ ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. خلاص. Kafir ke be gara ɲaga an ke lanti kandana fagari ke ɲa kono. Allah anta limanan ka xullo na sonde. Allah an ka limanan ka xullo na sare chonde me. An kin mutu man chara ka ngana kiri kafir ke ken ɲa sabu bagat. Pourquoi les gens là, ils sont bien comme ça, nous on est pas. Hein? Ba ma ki wori ba. Comportement ngi sare lo islam. Islam ko comportement ngana ɲanga mo ra ɲogo. Aw ɲana sababu nga. Aw sere lo islam. Ngana digame ko ko kundu sasa. Cheikh ke gana mugu. Ani xilli xa ngana. Hara gana ɲaga mi jamane. Cheikh ɲogo ma xayre cheikh. Waxati soni me kamma markaji ke. Ha? A comportement ke yani de. Yaxare ndi wori, tubabu ɲani yaxare. A da wori i comportement ke ay kundu. A da numéro muru, ma ga numéro kitana a da xiri. Nta da gari yaxiri yigo ke. Soni ke ɲani, Sénégalais ɲani. Am yaxey do fofa comportement ke bane de. Ken pale tubabu yaxare ken punga i fofa. Ha? Ajibu xaribu ya. Xorno comportement ɲa siba. Xoro maxa ti kafir ɲani, maxa chercher à comprendre. A ken ga tan dangani fi sabilillahi tan no an ken na wutu an na kine. An na kine. Yo xa gana bangan dangani bawahan nan ta te laro dolonya. An ken ntu wala bante. An gar kine so te laro dolonya yi. A invité. Buraxu fete de. A invité kudo a maxa daga dolo ke xobo. Bawo Allah ti wa ta'awanu 'alal birri wa la ta'awanu 'alal ismi. Wal 'udwan. Voilà. Yo, Cheikh, kun xa xallen dangi haqqe. Kun xa xallen dangi haqqe. Nga imetino. Imetino. Al faqir ɲan wa amma sa'ila. Miskine gana ra ɲa ka fuqare. Digamini do ke ɲa ba. Annabi ti ɲaganden ti ten. Kanta ti alhala ni filli ma sikko. Alhala ni kusu gelli gana toxin pakkilen. A ti serebe. Andi tambo ɲawu. Ay, andi garanti ɲawu tu serenda. Andi soro filli a ɲi gajang. Bane ke tambo ɲan bane. A ti ni kar niyata. Xor jam na kar, ma kar de. Manen, tambo ɲane 50 euros. Anta awara. Maxa kari, 50 euros ken ke da garanti. Annabi tan na ɲaage. Mangana 50 euros ke kita, an na kini tambo gume ke. An ga na kini, an na ɲaga yenda. O xara moxo ma kunda faja. A ti fillandi a ɲaxame nga nta maxa, wuro ke. Wuro ke ɲaxame, o yara kata déjà. O suminto ɲani, ndi misale ɲa ko. Wuro ke ɲaxame nga nta maxa, an na daga ɲaagi. An ga na wuro ke ɲaxame kita, an na taxu. Maxa daga ɲaagi xadi de. O tuxu mene so, a ti ken xa walla. Xan ken de ko fume, ande ko fume, manga état sinta kana har sanda me fils. Ya. Cheikh nga, ma, na ta da ngida, xa na ti ngida. Nta tu sere be ga ni gide nga, Ablaye Koita, kota yo bari, kiyare ga, i fe noxon. Ablaye Gassama nti yere. Alle men ti yere. Kota yo bari, kiyare ga, ke digame yara ga, i min berin kamay. Ha? Nga ta kota, ɲa ga na suka Bamako raqe ke, a misire ke raqe nga kota, ya xi. Nga ta, a yi xote nga ken kota, yo xa ken siki ga walla. Fo du an kappe yi. Fo du an kappe yi. Kun xallen dangi ya. Kama soko. Kun xallen dangi ya. Tongu ɲampos. Allah ti, gella ga na ɲi ɲaga na ga na ɲaga. Ma ga na ɲi sere ga na rantu an tirindi tuwaxu xibare ya fala tanhar. Maxa doxa kaman kamay, maxa kaman loxo, maxa kaman loxo. Allah ti ken dangi yan palle, wa amma bi ni'mati rabbika, an kaman gari nema ni kube ɲingan dangani, nema be Allah gari ɲingan dangani, fa haddith. Safete Muhammadu fontay. Allah andi ɲa annabi ɲimme. Allah andi ɲa xayfare fontay. An kanantinga almama ho nga ke miside, Allah andi ɲangay. Har bane suntay. Ngari farance Allah yandi liti. Har bane suntay. Ngari ke mobile xobo Allah yandi tigi ngari xobo. Har bane suntay. An ga mi nema ni kudambi kata Allah so. An ga simana an xaran moxo kebe ke to man kata ba haja wa Allah ka haja. An bay simana kata kenya. Maxa min cefen pa. Allah na khair. Annabi ko hadisi ma sallallahu alayhi wa sallam. Ndiga me fati. Annabi ti man la yashkuru nasa, man la yashkuru Allah. Man la yashkuru nasa ɲana. Naam. La yashkuru Allah. Sere sura gante soron na warin. Soro ben, o ben ga me kamma kun. Soron gadi khairi ɲanganda, andi ya ngene. An ko kun na warin. Allah kebe an gantu walla ke gana khairi ɲanganda, an ken na warin. Pourquoi Allah ganta na warini? Parce que an ken dangana, an gari permis ke xara, an te kini kini ɲa fagara xalisini ku kinanga. Mobili wurunde ke ma ke ɲa fe. Nani Allah yani. Allah xatura ken kota, alam naj'al lahu aynayni. Ande mobili ngurundi ya, ya on pilli anan. Ande wari finkinte jamane ke. Igati intelligent ɲana moxo su ti gumangi maxa guma ke ya ga ɲanga fe na men kundu. Ti ufo walla tayi. Har metro wurona no. Ina wara mobili wurunde ko na fa. Tayi wurunde. Ha? Xaramo. Aw ɲana. Ay. Ha? Ida suye sa ya kintu ngene pare min kin fin kin tenke. An kata. Non, non, non. Maxa simma pare mi kiyan, an pare mi keni sababu ɲa. Non. Fofo an gari kita nema ɲagani. Annabi ti, hadamarenme su, an ga nta soron na warini, gana xeeri ɲaŋanda ŋa ni, halalla gana xeeri ɲaŋanda, Alla nta, Alla na warini. Annabi ko hadise tana ye xari nanti, sere be Alla gana n jarabi, ti jarabe. Xoro maxa ke jarabe famu nanti balawu ŋa na yan kan kamma de, ko tora, no, anti do ken. Fofo, hadamarenme n gari kita, Alla ga n jarabi. Fofo, a ga da hadamarenme n kita, Alla ga n jarabi. Soninkan xannu ku filli duru xoto a da ni famu. Fofo hadamarenme n gari kita. A wure ni xeeri su giran kitte ke. Alla ga n jarabi. Fofo gari hadamarenme n kita. Tampiye do bone su giran kita. Alla ga n jarabi tayya. ونبلوكم بالشر والخير فتنة. Xalas. Ti bonen do xeerin cu, ibtilaa min Allah. A su ni examen ɲa. Alla ga da examen pasa. Awa ke ŋa n tu de. Yo xa, la ilaha illallah ke banda garno miside ŋa wurondo ke ŋa. Soro ko ga n ci mana moxo ke be a ga na n jarabi. An na xosi bagi da ŋa hiji ke ŋori. Alla da examen ke pasa ŋa ti ke. Kati xa sasa de. Kati ke sasa de golle ya kita mene. Unta xa walla miside ŋa. La, sa, ar golle ɲa kita ke ta, ma kempe. Xa sara buca gollen kita, a yan xa samane miside ŋa, xa su tele na ya toxo. Har ken xa korosu ɲaana maxa de. A ga ni sedi mangante, an korosu ku kunu fonne se. Voilà. Allah, Allah ga na xeeri. Annabi ti sere su, Allah ga na n jarabi. A ga na n jarabi. Fajakkarahu, an da Allah jarabe ke ko soron dangani, faqad shakarahu, an da Allah na wari. Wa man katamahu, Allah jarabe ke be a ga da waran kamma, an ga da xeeri ke be kita, an ga na muxundi su, faqad kafarahu. An da Allah fesiringa. An da Allah fesiringa, inshallah. Kata nan basandoro kon kutu du ko inta ko ya xanne maxa. Non, non, basandoro ken da kan te ɲaana. Ala kan te ɲaana. Mais maxa kutu, an ga na ɲi bakka na ngiri Faransi, an ga na ɲi bakka xa debe ŋa, an ga telle, an ga dangini misidin ko. An na kara banen cegen dan kun ken kamma, an na kara banen ŋa ra xilin dan batte. Ma ta an na dabari ti ke de. Ma xa dabari ti ke de. Xari ndi gana ke famu a. Yogoni way kun ŋa na fo kita, i ga na ɲi bakka debe ŋa, basan doroke xoore ke giya, i ga na ɲi ri misiden ŋa. I ni doroke ke kunku banen cegendini. Kunku bane ke na xili do du batte ŋa. Ma ga dangi misida ŋa wure tuwa. Ti ke daga Faransi a xa xanda. Ke be ga xili kille ɲa. Ti ke daga Faransi a xa xanda. Wasuye ɲa ni wala wasuye? Wasuye. Ken paga na masan doroke londi ken fo bure. Ha? Alhamdulillah rabbil alamin. Nga ko digamu be ko sasa. Waju ndana ku be ko kane Bamako. Ha? Alhamdulillah rabbil alamin. Mi be ti tay. Ousmane Sall Traoré ni. Mayi Ouattara ni. Ablaye Koita ni. I do manen ta kunu. Basan doroke. I mi rondi wasi. Ha? Bon, Cheikh, parce que wotun ma fihi mushkil. Allah ne ma ɲaana gari ɲaŋi danga. Doroke ŋi yogoni yimme soro ɲaani likini mo kondi wuro ŋa na likini. Fi sabilillah. Kondi ay kine timanne, la ilaha illallah. An na kello ndanda li taqwa kaman ni na kane. Ken peti fo bure. Ken peti fo bure, Cheikh. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Allah ti faren da ŋa ni. Allah gari nema be ɲa ŋa nda ŋa nan ce fati ken ŋa har bane sunte. Ken palla Allah to da ŋa ni manne. Voilà, an ga dangi na kebe. Wala honne ko xaralle mo xadi na daga an na ken ke ina xa. Masha Allah. Alkawsara noxu ke. Annabi ti de Alkawsara xaren kiniya, i ma yinu kara kiniya. Kara wa kamsu ni me kiniya annabi ni. I da Alkawsara xaren kiniya. I da i dema na xaxantaxu loxonno ŋa xaso terende. Kati ga kiɲeniya. I ga na ginnantiya tele soro be no xaso terende. An, surtout bi roba.